Ka lawmpa tuahkhak thu cih zana i ngen ban tuni takin ah genna nei ni. A zaknop theihtheih nading le a gennop theih nadingin kei tuahkhak thu danin hong ngen kik ning. Hih video pen hong sau pian kha in cin, a patpan a tawp dong lungkia lo takin hong na etsak, hong na ngaihsak hamtang in cih huhna hong gen nuam masa ing. Video pan pah ni ei le. Ka cycle hong paizawh nolh loh tak ciangin a setmitsakin ka tuakkhia a, ka lungsimin thu ngen kawmkawmin themvei din khawlin tua khitteh ka cycle tung tuangto kikin ka cycle setnuh kikin lever ka ten kik a leh ka pai thei kik bilbel hi. Guah zuzu ahih manin lamnalin deih bangin ka hat thei kei a, meikai sawnsawn lai ahih manin lampai hong nuam mel loin ka paina khua pen gamla ahih manin lamkal ah zong cycle mawtaw kituahpih ding hong om vet lo mawk in, tua panin kei zong paipai in dena ka paizawh nolhtohna themvei ka tanna mun pan KM 3 didektak khawng ka tun tak ciangin ka mailam ket phei a leh lamkawi khat nawmin tua lamkawi ah pitek khat, tua lamkawi a kheng lian khat ka mu mawk hi. Tua ciangin ken zong hih zankim zankhangin hih piteknu a kua pai sawm ai tam maw ci-in ah a nung panin ah ka delh pah vingveng a, tua lamkawi ka kheng khit tak ciangin ka mailam ka et phei a leh hih piteknu tawh papite lam 5 lam 6 tan dik khawngin ka kigamla uh a, ken zong hih piteknu phanuamin ka hat theih tawpin hatin ka delh pah a, tua leh hih piteknu pen ka cycle hatsak leng amah zong a hatin ah na pai ahih manin ka pha zo kei hi. Tua leh lamka khat omin ah tua lamka ah hih piteknu pen tua lamka ah na pial mawk in, kei zong a pialna lampi lamka tung phei pah in ah ka cycle setmitsak in ah manmawh takin tuakkhia in ka thunggip a ka pai dapmei lakhia in ah hih piteknu pialna lampi det pah sun pah hi mah taleng hih piteknu pen muh dingin ah om nawn lo mawk in, ken zong lamdang sa lua in tuah loh lipi tuak kai ve maw ci-in ka ngaihsun pah a, ka muh nolh loh tak ciangin ka cycle tung tuangto kikin a set ka nuh a leh hong nungta thei lo mawk hi. Tuakkhia kikin a bang sia hiam ci-in ka thunggip a ka koih ka dapmei lakhia kikin ah ka cycle tan in ah a sia dinga ka upmawh teng va khoih kawikawi hi mah leng a set hong nungta thei tuan lo mawk hi. Cih nading thei loin beidong ka kisa mahmah a, Aizawl lama om lawmte phone call dingin ka thunggip panin ah ka phone ka lakhia hi. Tua ciangin ah Aizawl a om ka lawmte phone ka call a leh hih ka omna mun pen signal hong om lo ta sawnsawn lai-in cih nading thei loin beidong ka kisa mahmah hi. Dena pitek ka muh pen ka lungsim sungah hong suak pah in ka cimul hong tho in launa in hong tuam pah in, tua leh dena piteknu pialna lamka khang lam panin numei a kap hong ing ka za mawk hi. Ka dip hong kua semsem in ka dapmei tawh numei kap aw ka zakna ka det pah a, ahi zongin bangmah ka mu tuan kei hi. Dapmei ka det sungin numei kap pen hong kap nawn lo hi. Themvei sung hong dai-in a denteh dena a kahna sangin a nasia zaw in hong kap leuleu mawk hi. Kei zong cih nading thei loin ka lau semsem a, pasal khat ka hih sam hangin hih dan tuak ngei lo ka hih manin, lau lua in cih nading thei lo ka hih manin ka paina khua pan Aizawl lam zuana ka ciah kik ka kileh kik pen ka kisik mahmah hi. Tua kawmkalin hih numeinu kap pen hong khawlin hong dai in ah mi li mi nga kiho danin aw hong ging ziahziah in, ahi zongin amau in bang gen uh hiam cih ka tel kei hi. Ka launa hong khang semsem in ka ci hong ling ziahziah hi. Tua kawmkal panin lam et lohpi-in mawtaw khat hong pai-in tua mawtawte ka vanzuakna khua, dena vanzuaka ka paina khuate na hi citciat in Aizawl pana a hong ciah uh na hi mawk uh in, Hong tun uh ciangin ko pai na hiam, bang tuak na hiam, kong huh theih ding uh bang om a hiam ci-in hong dong pah uh a, ken zong dena ka tuak thu teng khempeuh a veksekin sit loin amau tungah ka ngen kik hi. Amau in zong, aw, hi mah in ci ei, tuma kum 2 kum 3 lai-in hih lai mun panin ah mawtaw accident in ah pitek kum 60 mi khat in hong nusia hi. Hih lai mun pen mi tampi in hih piteknu hong nusiat a sih khit a kipan hih lai panin ah tuak neuhneuh tampi na nei uh hi, hong ci hi. Tua panin ah amau in Aizawl lam na ciah nading la guah zukzuk teng tawh lamnal sia hi teh, bangbang hileh ko khua hong kileh kik inla ko inn ah hong giak mai in ci-in hong zot tak uh ciangin ah, ken zong dena hih dan thu ka tuak teng tawh nial gam loin ah, aw leh lungdam ei ci-in ka sang pah a, ka cycle tungah tuangto pah in ah, ka cycle set ka nu a leh dena a kinu zo ngiat lo pen olno takin ah ka cycle set hong nungta kik hi. Lamdang sa mahmah in ah ka lung hong nuam pah hi. Tua panin a mawtaw mai uh ah kei hong paisakin a khua uh cidam takin ka tung kik uh hi. Ka tun uh a sawt loin a nuten an hong thuk pah in an ka ne pah uh a, ka nek khit uh ciangin ka tunnate pen inntekpa a papi pen pastor hi-in, ka tuak thu teng hong dongin ka gen khit ciangin thungetna hong neihsakin, thu hong getsak khit ciangin ka launa teng bei-in ka lungnuamin ka ci hong zang pah hi. Tua kipanin Pasian thupha tawh tuni dong bangmah ka tuak kha nawn kei hi. Lungdam ei le, lawmpa tangthu tua dan teng hi ei. A pat pan a tawp dong nong ngaihsak nong etsak manin lungdam mahmah ing cih hong gen nuam ing ei. Hih pen zaknop na sak leh mailam ah zong hanciam toto lai ni in ah, zum toto lai ni cih hong gen nuam ing. Hehpihna tawh like, comment, share na hihsak in cih hong gen kik nuam phapha ing ei.